Noj qab nyob zoo rau kuv tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg, tsoom mloog tsoom saib los yog nej cov cia siab rau sab dab neeg tag nrho. Zoo siab hnub no kuv Nyiaj Keeb dab neeg kuj rov qab los laug laug tau lub sij hawm ntawm no, yuav rov qab los tham txoj dab neeg tub ntsuag txuj hlob ntu 12 txuas ntxiv rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij nyoog nyob rau saum huab saum cua hauv YouTube. Es hnub no kuv yuav los yaum coj caw sawv daws, nej ho los nrog kuv koom kuv zaj dab neeg lub sij hawm no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb kuv muab zaj no piav tau yuav txawv tsim nyog lom zem tu siab mus npaum li cas pub rau peb ib tsoom sawv daws. Kuv vam thiab cia siab tias tej zaum kuj ho yuav muaj nuj nqis pub rau koj tus tab tom uas los nrog kuv koom kuv lub sij hawm no tsis ntau los kuj tsawg. Es cia kuv ho yuav muab pib rau peb mloog mus ib nyuag pliag rau tom ntej no na. Tom qab thaum lawv cuaj kwv tij tsov, lawv twb los sau se txog tus thib cuaj. Thaum no lawv thiaj mus saib lawv niam lawv txiv, lawv kwv lawv tij, lawv mus saib lawv tsev neeg, kuj tseem noj qab nyob zoo li qub, ua noj ua haus pem toj nram hav, tham luag ntxhwb ntxhi li qub. Tej niam tej txiv txawm tias laus lawm los kuj tsis tau laus npaum li cas, kuj tseem ua rau lawv nco nco thiab xav xav los nrog nyob kawg nkaus. Koj xav xav rov qab nrog koj niam koj txiv koj kwv koj tij nyob, kuv xav xav nrog kuv niam kuv txiv kuv kwv kuv tij nyob. Tiam sis lawv los hu thiab hais npaum li cas los tej niam tej txiv yeej tsis teb, nyob yam tsis paub dab tsi li. Mas tsuas hnov lawv tham zom zaws hais tias pom neev tsov tshwm tom tej tog kev qhov ub qhov no thiab tsuas hnov tham tias tsov los sau se hauv hlob xeev thiab yawm ntxaij laug nkawd tsev neeg nyob rau tim nkawd zos no. Mas tus ho hais tias ntshe yog hlob xeev thiab yawm ntxaij nkawd npam los yog ua cas mas tus hais li cas los kuj muaj mas tsuas hnov zej zog sib tham li no xwb. Tsuas hnov tej niam tej txiv tham li no zom zaws, mas yeej nyob tsis pom lawv tsis paub lawv li. Lawv mam rov qab tig los ntsia lawv tus kheej, tsuas yog ib cev plaub tsov txaij nraug ntsees xwb, tsis zoo li luag lwm leej lwm tus thiab yav tag dhau los lawm. Tu tu lub siab kawg, tsis quaj los kua muag poob, ntshe yuav tsis zoo lawm os. Yus ntshe tsis muaj hnub rov qab tau los nrog tej niam txiv nyob li qub lawm mog. Lawv thiaj tau mus sau se tus thib 10 kawg nkaus yuam roj sua neev, nce mus rau puag pem nyuj vab teem cuaj ntshua kev khaub lig, faib kab los thawj thiab faib kev los thawj thw ntsia ib muag rov qab los ntiaj teb no ua lub chaw tshua. Ho los tham txog rau ntawm tus kwv tij Cai Tuam los tub ntsuag Cai Tuam tus ntxhais Nkauj Ntxawm thiab tub ntsuag Cai Tuam nkawd ne, es nkawd ho zoo li cas nyob rau hauv ntiaj teb los yog ntawm qhov chaw them se rau tsov. Thaum lub sij hawm ib nyuag pliag ntshis, tus tub ntsuag Cai Tuam ntawd los yog leej txiv ntawd, nws tsis tau luag ces nws txawm txav zog nyuag qhov tom ntej mus nyob rau tom tog kev. Zaum zog ib pliag ntshis xwb ua cas txawm hnov ob peb lub suab tsov quaj mas tsis paub hais li cas li. Suab tsov quaj nyooj laws hav, yees laws av deg daws, quaj cuag twb yuav tu siav siav yuav rho puag pem hauv tsuas, txaus ntshai tsis txaus ntshai li os. Cuaj lub suab tsov qhov mas quaj txawv kawg nkaus li os. Thaum no mas ua rau tus kwv tij Cai Tuam no mas qhov muag hlaws hlo thiab yus mus los tsis paub mus ho yuav nyob tsis paub nyob ua cas ntshai thiab txawv ua luaj. Hnov dhia zoo nkaus li hnov nplooj tseeb rau tsuj tsuag rau puag nram qab tsuas lawm. Thaum tus kwv tij Cai Tuam mloog zoj ib pliag ntshis ua cas ho tsis hnov suab sab dab tsi nrov ntxiv li lawm. Tus kwv tij Cai Tuam no los yog tub ntsuag Cai Tuam mam li hle rov qab los rau tom lub tsev, los saib nws tus me ntxhais seb tsov twb muab noj tag lawm los tsis tau noj. Ua cas ho hnov suab tsov los quaj li no xwb ho tsis hnov suab sab dab tsi. Ces tub ntsuag Cai Tuam no nws txawm los roj qeeb rhais neev nruab nruas los txog ntua rau ntawm lub tsev, pom nws tus ntxhais ces twb tuag tib tug caj dab los ntho taub hau dai vias, ntshav liab vog, tuag tib tug ua zam seev. Yog ib tug me ntxhais ntxim ntxim hlub kawg nkaus li. Raug tsov tom tej caj npab dua tej tav mas ntuag rhe, ntshav liab vog. Ces tub ntsuag Cai Tuam nws txawm los hais rau nws tus me ntxhais tias, Txiv, kuv tus me ntxhais, cas txiv tsis muaj hmoo es txiv tus me ntxhais niam qi qhov muag mus lawm tiag tiag, es nws me ntaub noj ntawv haus puas tau tag? Puas pom koj niam wb quaj quaj thiab nco nco hlub hlub koj, nco qab ntsoov tias tshuav niam tshuav txiv no mog me ntxhais? Mas tus kwv tij Cai Tuam no los yog tub ntsuag Cai Tuam nws hlub hlub nws tus ntxhais kawg nkaus, plhws plhws tus ntxhais taub hau, kev quaj kev daws txoj hlua, thom txoj hlua plam plaws muab tus ntxhais ev los txog rau pem tsev, muab coj los ua kev ua cai rau puag nram Hlob Xeev thiab yawm Ntxaij Loog nkawd qab zog. Thaum Hlob Xeev thiab yawm Ntxaij Loog nkawd paub tau hais tias cas tub ntsuag Cai Tuam tus ntxhais es tsov ho tsis noj, es tsov ho tom xwb. Nyob li ntawm nkawd cuaj leeg tub nyab los yog nkawd cov neeg cuaj leeg uas muab coj mus them se rau tsov, ces tsov yuav muab noj tas pom txha dawb vog xwb. Muab saib los mus zoo nkaus li cov tsov no yeej tsis txaus siab los yog cov tib neeg no tsis muaj kev txaus siab rau Hlob Xeev thiab yawm Ntxaij nkawd li. Zaum no ua rau Hlob Xeev thiab yawm Ntxaij nkawd chim tshaj qub npau taws, tshaj qub tuaj. Nkawd lub siab lim hiam tshaj qub tuaj. Txij zaum no mus nkawd yeej tsis hlub tib neeg tshaj qub tuaj lawm. Tib neeg lub ntsej muag txawm yuav txom nyem thiab zoo nkauj zoo nraug, txawm yuav ntxim hlub npaum cas los yeej tsis raug Hlob Xeev thiab yawm Ntxaij nkawd hlub li ib feeb rau hauv li lawm. Nyob rau lub xyoo no kiag xwb, Hlob Xeev thiab yawm Ntxaij Loog nkawd sau se mas hnyav tshaj, tso txoj cai hnyav tshaj plaws. Yog tias dhau 10 hnub leej twg tsis them se tuaj mus rau lub txhab qoob los loj nyob rau ntawd yuav tsum raug nyuj nees dua pov tseg xwb, mas yeej tsis zam txim rau leej twg li na. Ob, thaum no Hlob Xeev thiab yawm Ntxaij nkawd sau se zuj zus tuaj, ua rau niam txiv pej xeem raug kev txom nyem thiab quaj ntsuag txhawj xeeb txoj kev them se rau Hlob Xeev thiab yawm Ntxaij nkawd. Li cas los Hlob Xeev thiab yawm Ntxaij Loog nkawd tsuas ua raws li nkawd txoj cai thiab lub tswv yim qia neeg lim hiam qhov xwb. Hlob Xeev thiab yawm Ntxaij nkawd sau thiab sau tag nyob rau hauv lub zos ntawd lawm. mus txog rau lub zos Tsiv Deb nyob rau tom ntej, yog mus ko taw li cov los thaum ub mas yuav mus li peb nyuag xuab moos qhov ko taw ntag. Mas nyob rau lub zos tod kuj yog ib lub zos loj tsem tsawv thiab, muaj li 20 30 tawm yim qhov. Nyob rau puag nram qab zog ntug zos tid, muaj ib lub tsev me me aiv rau tawm ncho pa auv niab thaum sawv ntxov thiab thaum tsaus ntuj. Yog ib lub tsev khaub khaub hlab tsem tsawv me me xwb. Yeej pom rau tawm cig liab pluj pliv nyob rau hauv tsev. Lub tsev ntawd ces tsis yog leej twg lub tsev, txawm yog ib niam txiv txom txom nyem lub tsev xwb ntag, muaj lub npe hais tias yawg Sawm Koob no thiab pog Sawm Koob nkawd. Mas nyob li ntawm pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd ib niam txiv laus laus no, ces txoj hmoo tsis muaj na. Yug tau tsawg tus tub los tuag lawm, yug tau tsawg tus ntxhais los tuag lawm. Ces raws li tham xwb ces nkawd twb yog tsib tug tub plaub tug ntxhais tab sis tuag tag nrho. Txog thaum kawg tsuas tshuav ib niam txiv ua ntsuag tub ua ntsuag ki laus laus txom txom nyem tsis muaj tub tsis muaj nyab nyob rau tom qab. Qhov muag dig ntuv los tseem tau mus khwv nrig pas mus ua teb ua noj ua haus, taub hau ntsaws lias ntawm tej luag nroj luag qoob. Ua ib xyoos ntuj zeeg tau ib cim nplej siav, ces yuav muab los rau saum nra nees ces tsuas yog muaj li uas peb nyuag nra nees os tej ntawd thiab xwb. Ces tsuas yog txaus nkawd noj ib xyoos xwb, niag laus laus lawm ces noj tsawg tsawg xwb. Kaj ntug nyob rau hnub tom qab os, qaib qua laws, zej zog sawv daws twb yuav pib mus ua teb. Hlob Xeev thiab yawm Txaij Laug nkawd ob tug tub qhev txawm cuj loo taug kev tuaj mus ntag. Pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd yeej paub zoo hais tias ob tug ntawd yog yawm Hlob Xeev thiab yawm Txaij Laug nkawd ob tug tub qhev. Pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd yeej pom Hlob Xeev thiab yawm Txaij Laug nkawd tuaj sau se nyob rau hauv lub zos no ua ntu ib yig tag rau ib yig. Zaum no los txog rau nkawd thib lawm ntag. Zaum no los txog rau nkawd zeeg lawm ntag. Hlob Xeev thiab yawm Txaij Laug nkawd ob tug tub qhev txawm hais kiag rau pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob hais tias, Pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob, Hlob Xeev thiab yawm Ntxaij Laug peb sau se nyob rau hauv lub zos no tag txhua txhua yim lawm. Zaum no yog neb zaum, zeeg no yog neb zeeg, txog neb thib lawm. Mas neb yuav tsum tau them se tuaj mus rau Hlob Xeev thiab yawm Ntxaij Laug nkawd lub txhab qoob na. Yog tsib nra nees txav tag nrho, ho peb nra nees nplej ob nra nees pob kws na. Yog neb tsis muaj qoob loo nplej pob kws, neb yuav tsum muab tsiaj muab txhu tuaj mus ntaus tuaj mus xam xws li ib niam tub nyuj los tau, ib niam tub twm los tau, ib niam tub nees los kuj tau. Ho yog neb tsis muaj li no thiab ces neb yuav tsum tau tuaj mus ua dag ua zog pob dag pob zog na, kom tau tsib nra nees, peb nra nees nplej ob nra nees pob kws tuaj mus them rau Hlob Xeev thiab yawm Ntxaij nkawd, raws li nkawd txoj cai es thiaj li yuav dim na. Pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd txhaum caug ntua thiab quaj thov hais tias, Ob tug me tub, pog thiab yawg laus laus lawm, twb ua tsis tau noj. Nej tej me nyuam yeej paub zoo, es thov rau neb mus hais rau Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij nkawd zam ib zaug pub rau wb os. Wb es twb tsis muaj qoob loo noj li. Thov Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij Laug nkawd zam ib zaug pub rau wb ob tug laus. Tsis yog tias wb no cam thawj los yog cuaj khaum tsis xav them se, tsis yuav raws li txoj cai. Twb vim yog wb txom txom nyem tsis muaj tub tsis muaj nyab los pab, laus laus lawm ua tsis tau noj. Nkawd kev hais kev quaj rau Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij Laug nkawd ob tug tub qhev. Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij Laug nkawd ob tug tub qhev teb hais tias, pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob, txoj cai luaj plaub hau los hla tsis dhau. Wb kuj tsis pom qab yuav hais rau neb ob tug laus, thiab wb kuj tsis pom qab yuav mus thov li cas rau Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij nkawd, mas tsis paub hais tias nkawd ho yuav zam tau rau neb los tsis zam tau li na, los zam tsis tau li na. Es cia wb mam li ho mus thov rau Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij nkawd, es seb nkawd ho yuav teb li cas na. Xya yim hnub tom ntej no wb mam rov qab tuaj nug neb na. Yog neb ho muaj tswv yim los yog neb ho npaj tau, es neb tsis muaj qoob los neb ho yuav tsum tau tshwm tsiaj, tsis muaj qoob tsis muaj tsiaj los neb ho mus ntaus dag ntaus zog seb ho zoo li cas npaj tos na. Vim tsis paub Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij Laug nkawd lub tswv yim thiab nkawd txoj cai puas zam lub txim tau rau neb los tsis tau na. Wb rov qab lawm. Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij Laug nkawd ob tug tub qhe txawm cia li tig loo xub ntiag rov qab los mus tsev, taug txoj kev ncaj qha rov qab los rau puag tom Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij Laug nkawd lub zos lub vaj lub tsev. Thaum nkawd los txog rau tom zos no, nkawd kuj los hais rau Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij tias, Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij, los yog neb ob tug ua hlob, yawg hlob, nyob rau lub zos tom ntej peb twb sau se tas txhua txhua yim li lawm. Tsuas yog tshuav ib niam txiv laus laus nyob rau lub tsev puag nram qab zos puag tim ntug zos tid xwb. Tiam sis nkawd yog ib niam txiv laus laus tsis muaj tub nyab hlo li, es nkawd tseem thov thov rau wb hais tias, thov rau neb ob tug ua hlob zam txim zam txoj cai rau nkawd ib zaug. Tsis yog hais tias nkawd tsis xav them se, vim nkawd yeej tsis muaj qoob tsis muaj loo tsis muaj tub nyab ntxhais vauv yuav pab, es thov rau neb ob tug ua hlob ho zam lub txim pub rau nkawd ib zaug los saib neb teb li cas Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij, los yog neb ob tug ua yawg hlob. Thaum ob tug tub qhe hais li no tag nrho rau Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij, Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij Laug nkawd txawm xav xav ib pliag plhws plhws hwj txwv. Ces Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij nkawd txawm nyooj nyooj thiab hais tias, Yog li no thiab, yuav ua li cas Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij nkawd ob tug txawm los sib tham thiab xam lab nes li no. Nkawd txawm ho los tham txog thiab los xav tau hais tias yog yuav zam rau nkawd ob tug laus no, mas cov laus kuj tseem tshuav thiab. Ces zam yiv rau yiv thiab zam yiv rau yiv ces kuj zoo li txoj cai no tsis muaj kuab lawm. Ces thaum Hlob Xeev thiab Yawm Ntxaij nkawd xav tau lub tswv yim zoo li no tuaj lawm, mas txoj cai yuav tsum ua tau raws li txoj cai xwb, yog 10 hnub tom ntej no tsis them se yuav tsum raug nyuj nees dua pov tseg. Nkawd xav thiab nkawd sib tham tau li no lawm rov qab los hais rau nkawd ob tug tub qhe hais tias, neb ob tug thawj tub coj xov, neb rov qab mus hais rau yawg Sawm Koob thiab pog Sawm Koob nkawd hais tias, ntshe yuav zam tsis tau no na. Yog nkawd hais tias muaj dag zog los kuj mus ntaus dag ntaus zog, yog muaj tsiab los tsum tau tshwm tsiab. Yog tsis ua li ntawd dhau 10 hnub nce mus rau saud lawm, mus txog rau 15 hnub no, yuav tsum raug nyuj nees dua pov tseg xwb na. Hlob Xeem thiab yawm Ntxaj Laug nkawd hais ob tug lub suab laus ntxhawv li no rau nkawd ob tug tub qhev cuj loo rov qab mus txog rau puag tom yawg Sawm Koob thiab yawm pog Sawm Koob nkawd lub tsev na. Lub sij hawm no twb yog lub sij hawm uas Hmoob los teb zom zaws los tag, mus tshwm plaws rau tim kev xwb ces yeej pom hlob, pom uas yawg Sawm Koob thiab pog Sawm Koob nkawd lub tsev, pom hluav taws cig liab pluav plis nyob rau hauv tsev, yog lub tsev me me aiv, ncho pa tub tauv tshwm rau puag saum ob lub qhov muag tsev. Thaum uas yawm Hlob Xeem thiab yawm Ntxaj Laug nkawd ob tug tub qhe mus txog ntua, nkawd txawm hais kiag rau pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob hais tias, Yawg Sawm Koob, wb tuaj zaum no yog zaum thib ob lawm, twb tau xya yim hnub no lawm, es neb npaj puas tau txhij los tsis tau txhij? Yog neb npaj tsis tau txhij, ces seb neb yuav xav lub tswv yim li cas lawm xwb. Hlob Xeem thiab yawm Ntxaj Laug nkawd hais tias, yog dhau 10 hnub mus txog rau 15 hnub, hnub thib 15 qhov lawm, tsis pom nce se tuaj mus ces yuav tsum raug nyuj nees dua pov tseg xwb. Es wb hais npaum no rau neb xwb ces wb rov qab lawm na, vim tsis muaj lus hais ntau lawm. Pog Sawm Koob thiab yawm Sawm Koob nkawd txhaum cog loo thov los nkawd yeej tsis hais dab tsi, tsuas yog tig loo xub ntiag rov qab los lawm na. Rov qab los lawm xwb, tsis quav ntsej tsis quav ntswg hais tias yog nkawd tab tom thov thiab hais dab tsi. Pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd ob lub kua muag poob dawb vog, txhos caug nyob rau qhov chaw ntawd thov, luag twb lawm luag lawm. Los txog rau hnub thib 15, Hlob Xeem thiab yawm Ntxaij Laug nkawd txawm pib nug se ntawm pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob qhov lawm ntag. Nkawd yeej tsis muaj dab tsi. Hlob Xeem thiab yawm Ntxaij Laug nkawd hais tias, yog zoo li no lawm ces muab rau nyuj thiab nees dua pov tseg xwb. Txoj cai yuav tsum tau ua raws li txoj cai, lus hais li cas los yuav tsum ua li ntawd. Tub txib, nej mus cab kom tau wb cuaj tus nees pem los, muab txi hlua rau cuaj tus nees qhov, rau nkawd ib niam txiv no muab nkawd rau nyuj thiab nees dua lawm xwb. Tshaj tawm rau kwv tij zej zog hais tias saib na, leej twg tsis muaj se tuaj mus them rau Hlob Xeem thiab yawm Ntxaij Laug nkawd, tuaj mus them se raws li txoj cai, es lub txim zoo li cas? Hlob Xeem thiab yawm Ntxaij Laug nkawd ntaus pab rov khav rau nram qab zog tshaj tawm rau kwv tij sawv daws saib hais tias hnub no pog Sawm Koob thiab Sawm Koob nkawd yuav raug nyuj nees dua, yuav raug kev tsim txom tua pov tseg lawm no na. Ua rau nkawd kuj tu siab kawg nkaus thaum no. Hlob Xeem thiab yawm Ntxaij Laug nkawd cab tau cuaj tus nees tuaj, khi txhij vog rau ntawm pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd tej ncej laj kab. Hnub no Hlob Xeem thiab yawm Ntxaij nkawd txawm tshaj tawm thiab hais rau cov tub qhe kwv tij sawv daws tshaj tawm hais tias, kwv tij sawv daws saib na, hnub no yog hnub them se ntawm yawg Sawm Koob thiab pog Sawm Koob nkawd, tiam sis nkawd tawv nyom tsis them se tuaj mus rau peb raws li txoj cai hauv tsev tuam txhab qoob. Hnub no yuav raug nyuj nees dua, nej sawv daws saib na. Txoj cai yuav tsum ua kom tau raws li txoj cai. Yog leej twg tseem tawv dhau txoj cai thiab, yuav raug nyuj nees dua li ntawm pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob no ntag. Lawv hais suab mas yeem lug rau puag tim tej zej zog qab roob hauv hav, tshaj tawm rau sawv daws tuaj mus saib tsheej pab ntsaum tsheej phiaj. Kuj ua rau sawv daws kuj hlub kawg nkaus li, tsis yog hais tias lawv yuav zoo siab, lawv yeej yog pab hlub thiab chim siab kawg rau Hlob Xeem thiab Yawm Ntxaij nkawd. Tiam sis ua tsis tau zaj twg zaum no, ces ntshe yuav tsum poob rau Hlob Xeem thiab Yawm Ntxaij los nkawd muab coj mus khi rau nyuj nees dua lawm xwb. Los tham txog rau pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd ces quaj quaj kawg nkaus na. Los tham txog no nkawd ob tug lub neej txoj kev tu siab zaum no yuav raug nyuj nees dua, es ntshe yuav tsis yog tuag ib tug me zoo mob es ntshe yuav raug luag muab khi rau nyuj nees dua lawm xwb sawv daws. Yawm Ntxwg Nyoog cov tub qhe sawv daws twb npaj yuav los muab nkawd khi, mas ua vaj hlua zom zaws coj los khi nkawd plaub teg plaub taw, yuav muab coj mus txi rau nyuj nees dab cab. Yawg Sawm Koob txawm hais rau pog Sawm Koob hais tias, Koj niam, tsis muaj hau kev xaiv lawm mog, es yog cia wb tuag li lawv muab nyuj nees dua no xwb ces tsis txaus siab tuag. Es koj tig koj lub caj qwb los rau kuv, es kuv muab koj tua kom tuag nthi tso, kuv mam li ho muab kuv tua kom kuv tuag xwb. Es koj tuag lawm no ces ua ntej mus nyob tos kuv na mog. Pog Sawm Koob txawm tig hlo nws lub caj qwb los, yawg Sawm Koob xam zoj pem toj nram hav dab tsi tsis muaj, khaws nkaus tus khuab rhuab los tuav nkaus tog cheb cheb, tsa loo tog kos tib teb rau pog Sawm Koob caj qwb. Pog Sawm Koob ces tuag vau hlo rau hauv av. Yawg Sawm Koob rho hlo tus, muab rab riam coj los txiav tsuag tsuag tus kub rhuab qhov ua peb vog, rho hlo tus hmuv uas, nws muaj tus hmuv uas ib yam yus xiab tus koj kub rhuab kom ceev ceev na. Nws muaj tej hmuv xyoob uas yus muab coj mus tsij xiab tus kub rhuab kom ceev ceev qhov. Yawg Sawm Koob rho hlo tus hmuv qhov teb ntawm pog Sawm Koob hauv siab tshab plaws, pog Sawm Koob txoj sia tu nrho. Pog Sawm Koob ces tus ntsuj mam huab xyw ces yaj ntshis mus li npau suav tam sim qhov. Hais txog li ntawm yawg Sawm Koob nyob rau tom qab, pom tau tias pog Sawm Koob txoj sia tu nrho lawm, tsis tshuav dab tsi. Pog laus, pog laus, koj ua ntej mus nyob tos kuv nawb mog. Hlob Xeem thiab Yawm Ntxaij Laug nkawd cov tub qhe hais tias, tam sim no yawg Sawm Koob muab pog Sawm Koob tua tuag lawm, ces kav tsij muab yawg Sawm Koob los xyuas li txoj cai thiab, nws tseem txhaum ib nqes ntxiv thiab. Yawg Sawm Koob hais tias, nej txhob muab kuv tso nyuj nees dua, es nej muab rab riam no los nkaug kuv xwb tau lawm. Kuv tsis xav tuag rau nyuj nees dua. Nej rho rab riam no los nkaug kuv xwb ces kuv txaus siab tuag rau nej lawm. Txawm tias kuv tuag li no los yeej yog tuag rau txoj cai, txawm tuag rau nyuj nees dua los yeej yog tuag rau txoj cai xwb. Tam sim qhov Hlob Xeem thiab Yawm Ntxaij Laug nkawd tus thawj hau rog coj saib nyob rau ntawm nkawd, txawm khaws nkaus tau yawg Sawm Koob rab riam teb yawg Sawm Koob caj dab tu nrho. Yawg Sawm Koob ces tuag ntshav liab vog, qaug nrov poog rau hauv plag tsev. Pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd txoj sia tu tag nrho nyob rau hauv nkawd lub tsev, ntshav liab pes vog. Hlob Xeev thiab yawm Ntxaij Laug lawv caij nees thiab pis poog rov qab hais tias tau lawm, yuav li no lawm xwb. Thiab tshaj tawm rau sawv daws hais tias tej zaum sawv daws yuav tsum paub thiab pom tias txoj cai no tob thiab nruj npaum li cas. Los tham txog rau ntawm pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd tus me ntsuj mam huab xyw. Thaum ub choj ntuj tsis tau lov, ntiaj teb kev tsis tau tu, mus qaum ntuj los yeej tseem mus tau. Yog leej twg muaj dej qha num los yog leej twg txawj txuj qeeg luag thov ces yeej tseem mus tau li siab xav. Pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd tus me ntsuj mam huab xyw sawv tsees ntawm nkawd lub tsev, tsis ntsia dab tsi rau tom qub qab. Nyob rau ntuj qub qab tsis tshuav leej twg lawm. Pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd txawm sawv kev, pog Sawm Koob twb ua ntej mus nyob rau pem toj tod. Yawg Sawm Koob lawv qab los txog ntua ntawd cas pog Sawm Koob tawm plaws nram qab ke los hais rau yawg Sawm Koob tias, Yawg Thaub, koj twb los lawm los? Yawg Thaub mam li ua tig hlo saib no cas ho tsis yog leej twg, ho yog tib tug kaum dawb xwb. Ces plaub dawb mos mos ua ntej loo. Yawg Sawm Koob txawm tias, Koj niam, es koj puas yog kuv tus me pog Thaub uas pog Sawm Koob mas? Pog Sawm Koob txawm tias, Yog kawg los mas koj txiv, kuv yog koj tus me pog Sawm Koob os. Nkawd txawm tuav tes os, nce hlo ntaiv ntuj nyooj vab teem mus lawm lauj. Mus txog ntua rau toj tshav kub, tshav ntuj, mus txog ntua rau toj tshav ntuj ziab, kho siab khuav kab noog quaj zom zaws. Pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd mus txog ntua rau lub dawm ntxeev los rau sab tom ntej qhov nyuag tom nraud, ua cas txawm pom kiag ib tug ntxhais zaum tib tug plaub hau ntxhov poog rau qhov ntawd. Thaum pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd los txog ntua, ces tus ntxhais ko txawm cia li sawv tsees los tuav nkaus pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd ob sab tes hais tias, tuav nkaus tus mos lwj dawb ko tw ho tuav nkaus yawg Sawm Koob sab tes hais tias, Pog thiab yawg, kuv nrog neb mus thiab. Ces yawg Sawm Koob txawm nres nrheev hais tias, Me ntxhais, es ua li cas koj ho los txog rau ntawm ko? Es koj yog leej twg? Ua cas koj ho los nyob tib tug plaub hau ntxhov poog rau ntawm ko, plaub hau ntxhov hnyo rau ntawm ko mas? Es yog vim tus txheej xwm dab tsi es koj ho los rau ntawm ko, los txog rau qhov no lawm? Wb txoj kev se yog los li no li no lawm. Yawg Sawm Koob txawm nthuav hlo nws ib txoj phuam so qhov ncauj so qhov ntswg los tib ntxuag, mas pom nkawd tej teeb meem uas yawm Hlob Xeem thiab yawm Ntxawg Leej nkawd muab nkawd tsim txom zoo li ntawd. Tus me ntxhais nkauj ntxawm no txawm quaj quaj rau pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob hais tias, Kuv ces twb txawm yog tim Hlob Xeem thiab yawm Ntxawg Leej nkawd txoj cai muab kuv coj mus nce se rau tsov noj thiab ntag. Pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd thiaj nug tias, Me ntxhais, yog vim ua li cas koj sim piav seb. Thaum muab piav mus piav los tus ntxhais no tsis yog leej twg, Nws ces txawm yog tub ntsuag cai tuaj ua pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd yeej hnov me, hnov lub npe ntsoov tus me ntxhais ntag. Ua rau pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd hlub hlub quaj ib pluag ces lawv peb leeg txawm cia li tuav tes nce mus nto plaws rau puag pem cuaj ntshua kev faib los mus peb ntshua kev, peb ntsug kev faib los thawj thiab, peb ntsug kev faib los mus thawj thwj. Dhau plaws qhov ntawd mus rau ib ntsuag kev yuav ntxeev mus rau sab ntuj nraum ub, mus rau ib lub ntuj tshiab, mus rau ib qhov chaw tshiab es yog zoo li cas lawm. Thaum mus txog rau qhov ntawd sab sab thiab tshaib tshaib plab, ces lawv txawm ho cia li mus so zom pes zaws rau qhov ntawd na. Lub caij nyoog tam sim no ces kuj ho tsis tau yog ib lub caij nyoog thaum pom kev los yog thaum sawv ntxov zoo li cas. Lub caij nyoog no ces txawm yog lub caij thaum uas lub ntuj tsaus kiag tu siav zeem neeg yuav luag tseeb qhov thiab ntag. Ces ho los tham txog ntawm Nkauj Mig thiab Nkauj Mog thiab tub ntsuag lawv qhov chaw nyob thiab lawv nyob zoo li cas rau ntawm no lawm. Ho los tham nyob rau qhov no txuas ntxiv rau peb. Ua cas hnub no lub ntuj pos pos huab kawg nkaus li. Mas nyob rau hnub no Nkauj Mig thiab Nkauj Mog nkawd ces ntxhov ntxhov siab kawg nkaus, tsis quaj los kua muag poob. Xav rau lub neej yav puag thaum ntawd, ua cas nyob deb ua luaj li lawm. Nkawd yeej los sis nyuaj siab tiag tiag li. Tub ntsuag Vaj Huam hais tias, neb nyuaj siab dab tsi cas zoo li neb quaj quaj sub? Los nkawd yeej teb tsis tau ib los dab tsi li cas rau tub ntsuag Vaj Huam li tam sim qhov thaum lub ntuj tsaus yuav luag tu siav ntuj sib faib sia zom, kab zaub kab ziag, tej qaib tej ub no pib quaj thiab pib ncaim chaw pw tu tag nrho. Ua cas txawm hnov tau tias Nkauj Mig thiab Nkauj Mog nkawd tus dab ntub cia li laum nkaus, nkawd cia li tsaug zog kiag rau saum txaj. Ces nkawd txawm ho cia li ntaus kiag ib tug npau suav mus pom kiag ib niam txiv laus laus los so rau qhov chaw ntawd. Tus txiv neej yawg laus txawm los zaum kiag rau qhov ntawd, pom ib tug kaum dawb nyob rau tom ntej noj noj zaub, pom tus niam hluas sawv tib tug ntsees ntsees ua ib cev zam sees rau qhov ntawd. Ces tus yawg laus no txawm hais tias, me ntxhais, ua cas neb ho nyob rau ntawm ko? Es yog vim ua li cas neb thiaj nyob rau ntawm ko lawm? Nkauj Mig thiab Nkauj Mog nkawd teb thiab nkawd hais tias, yog vim ua li cas neb ho nyob rau ntawm ko thiab? Es yog leej twg los yog li cas? Lawv txawm sib tham mus los, ua cas ib niam txiv laus no ho tsis yog leej twg lauj, ho txawm yog kiag Nkauj Mig thiab Nkauj Mog nkawd txiv hlob Sawm Koob thiab niam hlob Sawm Koob nyob rau tom qub qab thaum ua neej nyob, es twb hlub hlub Nkauj Mig thiab Nkauj Mog nkawd, ua rau Nkauj Mig thiab Nkauj Mog nkawd quaj quaj ncim dub dhev hauv tus dab ntub npau suav. Ces nkawd txawm hais rau nkawd txiv hlob Sawm Koob thiab niam hlob Sawm Koob tias, txiv hlob thiab niam hlob, zaum no peb los sib ntsib rau qhov chaw no es ntshe nyias yuav mus nyias lawm, es yuav ua li cas? Pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob hais tias, me ntxhais, koj ua ib siab nrog tus me tub no rov qab nawb mog. Nkauj Mig thiab Nkauj Mog nkawd hais tias, txiv hlob thiab niam hlob, yav tas dhau los nej hlub hlub wb kawg nkaus, tiam sis tsis muaj hmoo. Zaum no neb los txog rau qhov chaw no lawm wb yuav nrog neb mus. Sib hais mus sib hais los nkawd kuj tsis kam rov qab. Pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd txawm tias, Me ntxhais, yog hais tias neb cuab kom los yog kom wb coj neb, koj niam hlob wb coj neb nrog wb mus no ces neb rov qab mus hais rau tus tub no na, txog caij txog nyoog txog sij hawm lawm, raws li paub xwb, raws li wb ntsia thiab tsom saib, nej twb los ntev heev lawm. Tus tub ntawm ko los nws kuj tshuav ib tug tib neeg tos tos nws nyob rau tom qub qab ntev loo los lawm thiab. Es neb mus hais rau nws na, nws muaj ib tug ntxuam ntxuaj cua, yog ib tug ntxuam uas muaj hwv tseej thiab hais li cas ua li cas ces tau li ntawd na. Es neb mus hais rau nws kom muab tus ntxuam qhov peb ntxuag tuaj ntawm taw, tuaj ntawm nws taw ces nws kev yuav to tog rov qab mus lawm nws qub teb qub chaw, nws yuav rov qab mus cuag nws niam nws txiv nws lub neej. Nws muab tus ntxuam qhov peb ntxuag tuaj rau nruab huab tuaj rau nruab cua, ces neb kev to tog yuav nrog koj niam hlob wb mus peb mam li ho mus saib zoo li cas mog me ntxhais. Es neb nco qab ntsoov li no mus hais rau neb tus tij laug ntawd na. Es wb zaum qhov no tos rau neb, niam hlob tseem noj noj zaub. Txiv hlob hais li no, Nkauj Mig thiab Nkauj Muag nkawd txawm cia li tshim dheev saum txaj, ob lub kua muag tseem ntws si ntawm kaum muag ntxaum ntxiav ntawm tej plaub hau ob sab plhu, quaj ncia dheev tus dab ntub npau suav. Tub ntsuag Vaj Huam txawm hais tias, Ob tug muam, cas neb quaj quaj ua npau suav li cas, los yog vim li cas neb thiaj quaj quaj? Ua cas neb tsaug zog zaum no los yog neb tsaug zog zaum no txawv txhua zaum sub yog ua li cas sim piav seb. Nkauj Mig thiab Nkauj Muag nkawd txawm ho los piav nkawd tus npau suav. Ces nkawd ob leeg piav tib tsaug thiab nkawd ob leeg piav ces zoo ib yam li. Ces nkawd thiaj los hais li no rau tub ntsuag Vaj Huam hais tias, Koj muab tus ntxuam no ntxuaj peb ntxuag rau hauv av ces koj kev to tog rov qab mus lawm koj teb chaws, tshuav koj neeg nyob tos tos koj rau tom qub qab, es koj rov qab mus cuag koj niam koj txiv, mus cuag tus koj hlub. Es koj muab koj tus ntxuam no peb ntxuag tuaj nruab huab nruab cua es wb yuav mus lawm mog. Wb yuav nrog wb txiv hlob thiab niam hlob nkawd mus, nkawd twb los txog qhov no lawm, nkawd yuav rov qab los mus lawm no, es wb yuav mus lawm mog. Es peb kev sib hlub nkauj muam nraug nus kwv tij ces los sib faib kev li no lawm xwb. Tub ntsuag Vaj Huam tauv tsis tau lub kua muag tiam sis ua tsis tau zaj twg. Ces tub ntsuag Vaj Huam txawm muab tus ntxuam qhov coj los saib saib tag nrho ua li ntawd los txawm ua. Tub ntsuag Vaj Huam txawm muab tus ntxuam qhov peb ntxuag tuaj rau nruab huab nruab cua ces kev txawm to tog. Nkauj Mig thiab Nkauj Muag nkawd mus ces yeej tsis zoo mus li tus dab ntub npau suav. Txawm pom nws txiv hlob thiab niam hlob nkawd ua ntej ntsiag, thiab tus niam hluas hluas nkauj hov lawv qab. Niam hlob ua ntej noj noj zaub, txiv hlob yog tus lawv qab kawg nkaus. Nkauj Mig thiab Nkauj Muag nkawd txawm npais npais, Tij laug, koj mam li rov qab mog, wb mus lawm nawb. Tij laug Vaj Huam thiaj li muab tus ntxuam peb ntxuag tuaj ntawm nws taw, kev to tog rov qab los rau puag tim nws qub teb qub chaw, yuav rov qab los cuag rau tus nws hlub, yuav rov qab los rau nws niam nws txiv, yuav rov qab los rau nws lub neej. Los tham txog rau ntawm Nkauj Mig thiab Nkauj Muag nkawd ne, ho nrog yawg Sawm Koob, lawv nrog nws txiv hlob Sawm Koob thiab niam hlob Sawm Koob lawv mus ho zoo li cas. Thaum Nkauj Mig thiab Nkauj Muag thiab lawv mus txog ntua rau puag pem Yawm Saub huab tais ntuj cov tub ceev xwm zov rooj ntug, thiab tub faib ntaub faib ntawv muab ntaub muab ntawv rau lawv, muab ntaub muab ntawv coj los saib tag nrho, ib tug tib neeg los thawj thiab txog cuaj tiam yog tsis muaj kev txhaum dab tsi, ces yuav raug rov qab mus ua vaj ua tsev, mus ua tub mab tub qhe, tub saib soj ntsuam lub luag hauj lwm nyob rau ntawm pawg saib xyuas ntawm txiv huab tais ntuj. Yog li ntawd, pog Sawm Koob thiab yawg Sawm Koob nkawd thiaj tau los ua vaj ua tsev nyob rau ntawm koog vaj koog tsev uas raug txiv huab tais ntuj lawv saib xyuas rau qhov ntawd lawm. Sib tham mus los rau tom qab nyob rau hauv lub zos no, txawm muaj ib nkawm niam txiv uas twb los ua neej nyob sib hlub rau qhov no lawm thiab. Mas zoo li twb hais tias paub Nkauj Mig thiab Nkauj Mog nkawd no, es kom Nkauj Mig thiab Nkauj Mog nkawd mus xyuas no. Thaum nkawd mus saib thiab mus xyuas txog ho tsis yog leej twg, ho txawm yog nws txiv xya nws thiab nws niam tshiab nyob rau qaum ntuj thiab ntag. Ces ub, thaum zoo li no lauj, zoo li nkawd ho mus ntsib tau lub neej tshiab nyob rau ntuj ceeb tsheej. Thaum nkawd txiv hais tias, Me ntxhais, neb rov qab los lawm puas yog zoo siab os mog? Txiv ntxawm Sawm Koob peb sawv daws twb los nyob rau ntawm no lawm, tam sim no hais li no rau neb ob tug me ntxhais, tim tswv sab hnub poob thiab tim tswv sab hnub tuaj nkawd muaj ob tug me tub. Tam sim no tim tswv hnub poob thiab tim tswv hnub tuaj los laus lawm yuav so kam, es yuav tso lub luag hauj lwm rau nkawd ob tug me tub los tuav, es yuav muab neb coj mus rau nkawd ob tug tub qhov yuav ua poj niam nawb mog me ntxhais Nkauj Mig thiab Nkauj Mog, es saib neb leej twg yuav yeem mus rau hnub poob, leej twg yuav yeem mus rau hnub tuaj, tus twg los yeej yog tus zoo. Es cia kuv mam li hu ob tug tub qhov tuaj. Tam sim qhov xwb, Nkauj Mig thiab Nkauj Mog txiv txawm yog ib tug txiv thawj coj, ib tug thawj tub ceev xwm loj tshaj plaws nyob rau ntawm uas pawg tub ceev xwm zos Rooj Vag qhov ntag. Tib pliag ntshis xwb txawm hu tau tim tswv sab hnub poob thiab tim tswv sab hnub tuaj nkawd ob tug tub tuaj nres roos rau qhov ntawd lawm. Mas nkawd ob tug tub ntawm no muaj lub npe hais tias tus tim tswv nyob rau sab hnub tuaj, tus tub muaj lub npe tias Tub Koob Pheej. Tus tim tswv nyob rau sab hnub poob nws leej tub muaj lub npe hais tias Tub Keeb Pheej. Yog li ntawd Nkauj Mog thiab Nkauj Mig nkawd txiv tus tuam thawj tub ceev xwm ntawd, nws muaj lub npe hu ua Xwm Loj Ntug. Thaum tus thawj tub ceev xwm los yog nkawd txiv Xwm Loj Ntug hais rau nkawd li no tag lawm, tus twg los nkawd kuj nyiam kawg nkaus. Tiam sis tus Tub Keeb Pheej uas tus tim tswv nyob rau sab hnub poob, ces peb neeg ntiaj teb no muaj vij sub vij sw, vij sub vij npog, hais tias cheb vij cheb sw, cheb vij cheb npog, ntaub ploj ntawv tuag, ntawv mob ntawv ntsaj, kev tsis zoo. Ces peb nyiam cheb hais lo lus pov mus rau hnub poob hli coog hnub kawg hli tag. Ces yog los txog rau hnub no lawm ces tus poj niam yuav tsum tau mus sawv rau qhov chaw ntawd. Luag tej laus xij hais tias nyab yog tus cheb qab plag tsev qawj ntxuav qab yiag to, tsis hais saum neej los yog ntuj ceeb tsheej yeej mus tib yam nkaus. Tiam sis tsis muaj hau kev xaiv lawm, ces Nkauj Mig thiaj tau mus yuav tus Tub Keeb Pheej nyob rau yav hnub poob. Nkauj Mog thiaj tau mus yuav tus Tub Koob Pheej nyob rau yav hnub tuaj. Ces Nkauj Mig thiab Nkauj Mog nkawd txawm sib tham tias, Wb ua viv ncaus sib sib hlub es koj mus tau qhov chaw zoo lawm, es txhua txhua hnub ces koj luag li ntxhi xwb, ho kuv ces ntshe muaj ib hnub ces kuv kua muag yuav poob. Hnub ntawd kuv yuav tau nres txoj kev cheb, kev phem kev tsis zoo hauv ntiaj teb pov tseg nawb mog. Es koj ntsia nawb, thaum twg lub ntuj yuav tsaus, es pom lub hnub tig saib qab ces ntiaj teb yuav los nag nawb mog. Ib qho ntawd qhia rau koj tias kuv nco nco koj es wb yog ua ib sim viv ncaus no nawb mog. Es peb hnub tom ntej no niam thiab txiv lawv yuav qhib tshoob qhib kos rau wb lawm nawb mog. Es wb ua ib sim viv ncaus ces zoo siab mog, wb tau los ua lub neej nyob lawm. Thaum no Tub Keeb Pheej thiab Tub Koob Pheej nkawd txawm tias, Yog neb txaus siab yuav wb lawm ces peb mus mam li tshaj xov rau tom qab. Yog li ntawd Nkauj Mig txawm ho cia li mus yuav Tub Keeb Pheej, Nkauj Mog ho cia li mus yuav Tub Koob Pheej lawm. Es nkawd ho kuj ho cia li tau mus ua lub neej nyob rau yav puag saum qaum ntuj sab hnub poob, tim tswv hnub poob thiab tim tswv hnub tuaj nkawd ob tug tub ua lub neej nyob. Yog li ntawd nyob rau ntiaj teb thaum sij hawm los yog thaum twg lub ntuj yuav tsaus es hnub tig saib qab ces ntiaj teb no thiaj li yuav los nag. Es yog li ntawd kuv ib tsoom kwv tij sawv daws, zaj tub ntsuag txuj hlob ntu 12 kuv ho muab tham los xaus tso tseg li no lawm thiab xwb. Peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau ntu 13. Thaum kawg kuv foom ib lo lus zoo pub rau peb txhua leej txhua tus kom tsuas ntsib rau txoj kev vam meej thiab kaj siab lug nawb. Ua tsaug ntau.